Uomo, uomo, uomo! Veloce! Vai, Cristian! Bravo! Atacalo, atacalo prima! Movila! Tira! Fa pasare! Tira, Dio, tiro! Bravo, Andrea, bravo! Forza un po', Stevie! Dai, Cristian! Dai, dai, Cris! Vai in area! Dai, dai! Io ho detto, mettila alta sul secondo. Guarda che bella! Gol, gol! Guarda che bella! Gol, gol! gol! Che sparo! Puntalo che lo salti! Dai, sta vicino. Marco, calza, calza! Dai! Fischia, oh! Siamo sempre